Bista man 75 years old ne, e kanu paytauli keng trending i Conrado Pamintuan ning Bacolor, Pampanga. Kalupa ra reng kerakalan kekatamu, gagamit ya naman ining social media at updated ya kareng happenings. Ing tutu na niyan keng social media nya naman kanu akilala ing kayang meging asawa, ing 66 years old a i Corazon Cristobal. At bista man atlu la pa mung bulan mikilala, megdesisyun na la ring adwa a maglakad na king karelang road to forever. Aisip ku mu itang masakit tutuang alang kayabe. Malaman na kasing mebalu e. Ini ikit ke keng kai, keng Facebook. Kayabe la ri Pamintuan at Cristobal kareng 62 pares da reng kinasal keng mass civil wedding a merapat keng balen ning Bacolod ngening Miyerkules, February 7. Agpang karela, maragul yang bage ing libreng programa bang maski pakananu, maging legal ing pamiyabe da reng mikalugud a alang panggastus keng kasal. Masanting ya patakaran keng balen Bacolod. Aisip ning makanyan. O, lalu na karetang e da agyu, miyayabe na lang malambat a panaun, atin na lang anak, makalunus da reng anak. At masanting ya, masanting ing project da ngeni. Aparte keng libreng bouquet, cake, wedding souvenirs at reception, atin la namang free accommodation king metung a hotel ding bayung kasal para king karelang honeymoon. Bang lakwas lang saya ring bayung kasal at atin lang agamit king pamagumpisa ning karelang married lives, mika-raffle mu namang appliances, kalupa na ning rice cooker, gas stove, at aliwa pa. Atin mu namang cash prizes a 3,000, 5,000, at 10,000 pesos. Tinanggap la namang tsa 2,000 pesos ibat kang Mayor Diman Datu at 1,000 pesos ibat kang Pampanga 3rd District Board Member Micah Gonzalez. Atin ne man penabilin ning alkalde kareng bayung kasal. Pag mahal mo ang asawang babae, lalo yung babae, pinagpapasensya. Love is kind. Pag mahal mo, mabait ka sa kanya. Kahit nagkakamali yan, hindi mo yan tinutukan. Ang mag-asawa, walang murahan. Tandaan niyo yun. Pag asawa mo yan, huwag mo siyang mumurahin kahit ano ang mangyari. Kasi isa lang kayo. You are bonded as one. Sakit ng kalingkinan, sakit ng buong katawan. Aku ing kekayung talasuyu, Liana Canilao, ating pusung makabalen.